Iya. Pemar. Di rumah ya. Bapak, ya. Cek, cek. Hei, ngopi konyan. Dingeh bungut regina dingeh. Cek, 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 cek. Wah, kita hebat, cai, hebat. Jadi cang. Bisa, Cik. Bisa. Boleh, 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 dikit, boleh. Boleh. Cak, cak. Wah, iya. Ini gitu. Sisi bisa. Oh. Cang, cang, dengar. Nah, coba. Cek, cek. Oh, nyatu. Wah, lemu. Woi. Cak, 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 cek, cak. Cek. Halo, tadi itu. Woi. Yén pesu si Doni, ya. Oh, cang gimbang hidup bangkong, udah banyak ngecek, cing, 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 mati aja mekar. Oke, maksudnya. Pang sing kadung kasih. Ada. Sini. Sing, konen. Sing, engké maksud beli nih. Beli, beli, beli. Engké maksud beli tuh. Ini barang orang tuh. Bejujuk, bejujuk kata. Ya. Ini udah lepok beli nih. Nyongkok. Wih, nak sing nyongkok, ya sebenarnya nak megang. Wah, kéné bejelik liun ngaba daya. Ha? Nah, sing kena anggo di daya kan. Udah, cik, koné cik, cik, pesu, sakit pesu, cik. Tuh, pecalang, Orin. Ini kan. Tinggal Gus, tinggal bangké, tinggal bangun, ya. Bangké aku bangun. Kita tahu, Orin, baru. Wah. Wah, Calonarangé sampai jam 6. Jam 6? Jam 6 apa? Semeng. Wah, kok wah, anjing, wah, anjing. Langsung ke peken. Hah? Iya, ke peken. Sing tawang. Ya, ke peken. Apa peken? Peken Bedulu apa? Iya. Peken Bedulu apa? Apa gitu? Nya ke peken langsung bangké-bangké, bangké cret, langsung ke peken. Oh, bangké ke peken. Udah. Ini canang. Awak ci banci tumbén ci kayak amai awak-awak ci banci ini. Ini nak désa wikan-wikan ada ini. Saja. Niki titiang pawasta I Wayan Bongol. Wah. Sing ada-adané luung gaén cicak nanang di jumah. Ya, ya kan gimana? Wayan Bongol. Wah, sing ada-ada luung, sing ada. Hah? Ada luung, ada di sekolah, Cai. Ada di sekolah, Cai. Oh, ada lengkap, Cai. Oh, ada lengkap. Ada pajang. Nah, ada pajang. Ada lantang, Cai, Wayan Bongol lantang. Sing ada di KTP, KTP, KTP. Oh, di begede, Cai. Wah, di begede, Cai. Oh, di begede, Cai, pit tambah ada. Bener kan? Wayan Bongol gedé lantang. Wah. Apa gedé, isi begede, isi lantang, kan? Ya gitu, yang lain ada. Kan nanang jauh beda. Eh, pidan ada sejarah, ada sejarah. Pidan ki misi sejarah. Sing tawang ki pidan cang kono cenik. Oh, cang lemet. Oh, bukan cenik, lemet. Oh. Adi bisa? Sebet bayun bapak cang. Sebet bayun. Oh, dia mémén cang urut, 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 urut di wayannya. Maknya ini biar dia bisa itu tidak, itu apa namanya? Ah, sama kalung. Bahasa Indonesia nih, lemet tuh, layu gitu. Urut, urut, dah, cang. Urut, dah. Oh. Yang urut. Mémén, cang. Oh, urut, urut. Begitu cang nadak, cang koné luung, bayun cang, cang langsung kekeh, cang. Bin, bin panik mémén, cang. Oh, kekeh, bin panik. Oh. Pak Adi bisa kini mana, Mami? Mami pasti salah urut nih, coba urut-urut lagi. Begitu urut dah mutah koné cang. Mara lemes tuh. Awak. Iya. Jorok, Ci. Itu orang aja tanah, Nyai. Mirip. Cang kondo kan sing inget. Sing inget juga Anda. Mendingan aja. Wah, cang perkenalan diri. Om Swastiastu. Ah, wah, liu nang kiap udah dani. Ci kuang keras, kuang keras. Om Swastiastu. Udah, udah, udah. Ah, siapa, siapa? Ah, perkenalkan, tumben zaman saya nih. Oh. Doang di bahan bubu. Bubu aja, bubu aling. Bubu alis. Perkenalkan, wastan titiang Somplak. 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 Dibagi dengan dua kata, song dan plak. Wah, song, song. Ada kepanjangan. Apa? Somplak. Somplak. Song. Song. Oh. Sombong. Woi. Song, sombong. Sombong. Plak. Lawak. Woi. Ini apa? Lawak somplong. Somplak. Lawak. Sombong. Wah. Yang cang idang arti yang ada anjing tu. Som. Som. Sompret. Biar ada jadi nyeleng. Som, sompret. Oh. Oh, cang. Plak. Sompret plak. Nih, benang cari cemblek. Ci nakon timpal ci nyian aja. Nah, oh. Ada aja. Oh. Ada anji lantang-lantang. Cian aja, Wayan Bongol gedé lantang, wah, lempar. Oh, cang somplak. Wah, tuh lantang aja. Cian aja. Cang enak ada, ada cang bau. Aduh, banyak ada aja. Wah, wah. Oh, saya maksudnya kan misi I Wayan gedé, kita cari yang gedé, bongol, cang, I Nyoman somplak, bisa, bisa. Bisa, bisa. Nama ini? Adek bawa. Ya. Ah. Nama pemimpin Aseti, Aseti lah dia. Saya ada bawa tuh ada artinya. Bawa ada apa? B A W A K. B. B. Bawa. Bawa. Oh. Oh. A. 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 Anak mula bawa. Wah, halo gitu enak. Wé, wé, wé. Wé, wé. Wah, paling bawaan. A, Bim, Bok. A. Api kemudian cicang mula bawa kene. Lo, oh, Ka, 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 Ka. Kemudian cincin tak kunci cicang mula bawa. Brengsek. Cincin nu hidup dengan adang tu. Nu, emeng cang. Di dua ci, emeng cang lagi tinggal. Ci so dua. Ci awak, ci baci dua. Tanya ni mudah kau ci. Apa? Ada kambing empat. Empat. Lain dua. Dua. Lebih muda. Dua. Salah. Ben empat, ben empat. Salah. Ben kuda. Ah, ci demen. Nah, dua. Apa ben kuda tu? Ada kambing empat. Ada kambing empat. Lain dua. Lain dua. Nu ben enam. Adi bisa enam. Anem lain dong ajak timpal ben dua. Wah. Oh, amat, amat. Nah, tanya ni. Ah. Ada kambing empat. Oh. Lain dua. Dua. Ben kuda tu. Ben dua. Salah. Enam. Salah. B kuda? B dua. Adi. Ya, B dua dong lain becik ada aku. Wah, jawab. Jilang ya. Sing jani dini kan bawa dia ngayah. Oh, ngayah. Dadi apa dah? Banjar, banjar. Wah, wanci suksman banjar. Wih, banjar misi suksma. Iya, ci pang tawang ci sebagai nak Bali do apa suksman banjar? Apa? Ci nawang. Mesti nawang. Wah, banjar, banjar adalah suatu perkumpulan masyarakat di dalam suatu kawasan. Oh. Yang berwenang untuk mengatur dirinya sendiri, untuk mau mengatur segala urusan yang ada di banjar tersebut. Ada nggak? Gitu, ci ada banjar. Maksudnya? Artin banjar, Bang, ya? Banjar. Banjar. Kenapa ada banjar? Kenapa ada banjar? Karena ada balé banjar. Ah, benar tuh yang di grup apa itu WA ada. WA ada. Oh, yén sing ada balé banjar, sing ada banjar-banjaran. Nah, itu cuma seruan artinya. Itu artinya. Ah. Mirip. Kan cang takon di banjar tuh ada klian. Apa arti klian, eh? Ada klian, ada klian. Apa? Apa artinya? Klian. Oh. Orang yang dikelikkan atau diduakan yang bisa mengkoordinir masyarakat semuanya. Adi ci kedék. Ruwet. Adi ruwet. Klian. Oh. Kenapa ada klian? Apa ada klian? Karena dipilih. Alah. Sing bebas ruwet. Coba, coba sing dipilih, sing dadi klian. Gitu artinya. Mirip. Ya. Sudah kan bagi. Nah, biasa jangan takon. Apa? Di banjar ada klian. Ada klian. Ada né madan sangkep. Ada né madan sangkep. Oh. Sangkep, tawang ci arti sangkep apa? Apa arti sangkep? Seangkep. Seangkep. Se. Se. Besik. Angkep. Angkep jak liu. Berkumpul untuk menyatukan misi dan visi dalam masyarakat pada wanci. Oh. Waduh, arti sangkep. Oh. Si. Ruwet. Adi meh ruwet, Cing. Sangkep dah wanci. Oh. Artinya wanci. Oh. Iya. Perkumpulan masyarakat di Balé Banjar. Hah? Tuh, kan. Asal di Balé Banjar sangkep ada. Begitu? Asal di pos kamling rembug ada. Wah, jauh. Yang di kantor rapet ada. Oh, né, nyelek-nyelek apa dia? Ada bensin. Apa? Yang di kamar. Apa? Ah! Jorok, wow. Ah, oh, oh. Ini pasti. Jani beli, jangan jangkut beli. Eh, kurang ci, benih bener. Né pecak kéwang lah, ngelah kurenan kéné. Selip banyak pejangkut. Saja ci ngelah kurenan beling, tu nak pesu ci melali. Sing cara sing tomang, cang sing dah nomang kurenan cang, cang ké tomang-tomang pesu sebenarnya. Pas bagus ini cakap. Saja. Mirip. Ini yang kapesu nih, kamu kurang. Ini nilo nih ya. Kurang juga pesu. Ali. Si mani-mani lah kurang beda-beda itu lah kali-kali. Ini sing kawan-kawan kali cang 16 ya. Bang, jangan sampai itu, yo. Kau jangan kurang kau. Kurang jangan cekek. Wah, cekek. Wah, weh, ale kurang ci, kurang ci beling gitu. Dalam, nah. Sing kéto carané. Ayo, lagi, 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 lagi. Biasanya kau olahraga semangat, wih. Tadi ini, tadi kali. Ini kan apa? Lanjut, lanjut. Lanjut, Bi. Lanjut, lanjut, lanjut. Ngidang. Nu, nu ngidang, nu, nu ngidang ngigel. Asal ni mau bebek kantuk, ya. Iya. Nah, Bang, ayah kurang cik apa-apa. Yang tak macam beda kan, ini beda mentung, ya. Kalau nak keto ni masih beli lali. Oh, nah, nah. Nah, nah, tuh. Awas baju asal murah. Banyak, banyak asam urat kambuh. Artinya, Bli, Engkén? Pasti panak ngidang dok ngigel nih, wi. Kemarin ini yang cucuk-cucuk. Dok ngigel apa ayan-ayan, Mas? Cang né paling né sebet, cang kéné benar panak cang lekad kéto kalau cara mara. Sing né pikir cang tuh. Engkén? Igelné kok ajum kéto. Engkén? Kéto aja. Ah, sing ajum, sing ajum tuh. Tok, tok. Tok, igelan adané igelan mangalih 500. Apa? Mangalih 500, engkén? Kalau mangalih 500, engkén? Yén bahasa Baliné lima tengah, artiné jelema lengah. Mangalih 500. Bang, pang berat yén cang lah kurang kéné cang pipi mendong cang dek mangkok. Eh, ci sing nawang belablab cang ni 3 bulan. Pengen kita ini gila. Artinya yang penting kan, hei, 2015, Engkén? Tanggal 15 Mei, dah cang masuk rong telu cang. Tadi kita. Apa le pejalan cang metimpal, menyaman cok ibah. Macam ibah, engkén? Coang, cok ibah. Hah? Berarti cang kan coang. Cok ibah itu, nah. Ah, itu maksud. Cok ibah. Nenek malu ni, ni ada besar ni. Ah, saya ngerti ni, nyonyo apa tu nari sini? Ni pergi ni paling ada nyonyo. Wah, mana nyonyo? Kulit aqua. Eh, aduh, bisi pas mah. Iya. Kak, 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 ini maro. Ah, cerita sebenarnya cang sing lagi nak beling. Iya, man, kok. Tuh nak ketang, sing tadi capa-capa ada nak beling. Ah. Sing tadi panake kadung bani di. Betul. Ah, raga harus tunduk sama siapa dan sama. Tuh nak ketang, bapak ayah. Tuh. Ah, gedé apa pemani kali lu. Eh, gitu nih. Berjam, ini kawan aja, ya. Pakai-pakai limang teko. Baik nih. Ini bahasa apa sakit, anaknya lekad, oh, kawan aja. Sakit, sakit. Aduh, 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 mati. Aduh, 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 aduh. Tenggalan, aja, aja, ke dokter. Aduh. Dulu, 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 dulu. Belum, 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 belum. Aduh, aduh, aduh. Ajak, ajak ke dokter, bukan cari nyaris nih. Dokter. Ini bapak. Ini bisa nyakit. Oh. Eh, bes mara aja macam tu. Banyak cang kéné, jani cang musim kéné, semang aja macam tu. Jani kurang cang emasan. Né kéné. Berarti gumi mau gubruk. Gubruk gumi. Oh. Jani dauh panjang makejang masyarakat nyama braya. Panjang. Oh, apa? Tanah kéné apa? Kurang kéné. Oh, ajak, ajak tu jani. Saja. Oh, banyak, banyak. Oh, banyak, banyak. Ini Bang, berapa jani? Aja, sini, sini. Oh, mik, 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 mik. Dah, dah, dah.